أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Mufi Sarkani. Aijja óilde 4 tarík, 12 mac, 2025. Onorár muúntu duiyán ekkán hóbor loiyaré házir óiyi. Foila cúrur mazé Arkanor bótari elaka loiyaré armi auddi loiyaré de asé, militari loiyaré, Mog bái ókkol loiyaré maramari óiye de. 400 foijjonto militari ókkol loiyaré maramari óiye de. Militarir torfóttun jet plane ókkol, helikoptar ókkol loizaiyaré Mog bái ókkolore hámla goríbolla buliyaré toiyari loiye hoódde, hínor babote kessú hotá hoiyúm. Ar de asé Mog bái ókkole misá propaganda ókkol, zútha elzam ókkol lagail de ARSAr mujahidin ókkolor uore 4-5 din age. Hínor babote ARSAr mujahidinor torfóttun dat báñga juab diyé de Mog bái ókkolore, hínor babote kessú hotá hoiyúm. Aró de asé Arkanor zobinor mazé din bodin de asé Rohingya koumor hókolla buliyaré Rohingya koumor mujahidin parti ókkole Arkanor zobinor mazé lorai gorédde. Fottí eggúa parti ze zintí fare híndi de asé Mog bái ókkolore dafaibolla kucíc gorér hoódde, hínor babote kessú hotá hoiyúm. Toi hás gorí arekkán hotá de asé, Bangladecor rifuji kemor mazé Rohingya koum miliyaré Mog bái ókkolor bouta diya, Mog bái ókkolor de asé logo diya, bazu ókkol fidedde manúic ókkole, beca beci hínor zoriya Rohingya koum ocánti perecanir mazé asé. Toi hás gorí de asé Rohingya musolman ókkolor bútore beca beci manúic ókkol perecanit asé. Foila cúrur mazé Miyawadi de Arkanor elakar mazé Mog bái loiyaré militari loiyaré, militarir torfóttun hawai hámla ókkol goríbolla helikoptar ókkol, jet plane ókkol, ar de asé doriyar laine jaház ókkol ligiyé de Mog bái ókkol loiyaré maramari goríbolla buliyaré hén hiyaré militarir kaunsilor midiya ókkole lekédde dahá zar. Aró otó din foijjonto Arkanor zobinor mazé Bormar bútore zedún bagi parti ókkol asé, hítararé de asé niyalai di no fare decóttun, hítararé de asé dóngco gorí no fare, héto din foijjonto militari loraire bondó no goríbo, din bodin de asé loraire barai zaibo hoódde héndilla dahá zar. Toi hás gorí militari loiyaré, Mog bái loiyaré din bodin de asé zobordos maramari ókkol soledde asé, beca beci militari ókkol ó moredde asé, Mog bái ókkol ó moredde asé din bodin. Toi hás gorí de asé tara tara maramari diyaré, tara tara fúrai zagói, dóngco ói zagói. Toi de asé arekkán de asé ARSAr uore Mog bái ókkole yíanttún misá zútha elzam ókkol lagail de yíantte 4-5 din age. Hínor babote ARSAr torfóttun de asé zobordos gorí ar juab diyé de dahá zar. Zeén niki ARSAr mujahidin ókkole bura bura maiyafuain hodún ókkolore hórafi ham goijjé hén hiyaré misá elzam lagaiyé de Mog bái ókkole hínor juab diyé de riya. Toi ziín niki Nakensorí Bandarban elakar mazé, fahari elakar mazé, fahari ókkol bocobac goré de asé, yáto Murung ókkol, héndilla kessú manúic ókkolor uore ARSAr torfóttun zulum goijjé, ARSAr torfóttun de asé bura bura maiyafuain hínore dóriyaré de asé rep goijjé hén hiyaré hoiyé de dahá zar de. Hínor babote ARSAr torfóttun hoódde ziyán Bangladecor Nakensorí elaka asé, ziyán Bandarban elaka asé, héçe de asé honó uggúa Rohingya koumor parti óilde ar de asé ARSAr mujahidin honó hálotor mazé híyanor mazé bocobac no goré, elaka híyanor dháke edde nái, hén hiyaré hoiyé. Arkanor zobinor bútore asé, Arkanor zobinor mazé Rohingyar koumor hókolla buliyaré, Rohingya koumor azadilla buliyaré ham gorér hén hiyaré saf saf goríyaré, kiliyar goríyaré ARSAr torfóttun buzái diyé. Hás gorí Rohingya koume onora fottí zone buzí faro, faro dóile hé hotágan fura social mediar maiddome onora fura duniyare zanaibolla ar Bangladecor sorkaror sukor mazé, Bangladecor sorkaror dilor mazé zaibolla onora foóñsaibolla cesta goró. Toi hás gorí ARSAr torfóttun honó hálotor mazé awam pablik ziín asé hínore zulum no goré, honó hálotor mazé sámnettún zulum no goríbo. ARSAr mein moksud óilde Arkanor mazé nizor hókore lowa, Rohingya koumor hókore lowa, ziín Rohingya koumottún hók ókkol, zobin ókkol, gór ókkol furai di félai, hári di félai de asé kafer ókkole. Hínottún arekbar de asé Rohingya koumor hókore Rohingya koumor átor mazé aní diya, ar Rohingya koumor dhoilla dhoilla partir báin ziín asé hítar hók híyan, hítar ham híyan fottí zonor. Hás gorí de asé Rohingya koumor bútore ziín átiyar dóijje de parti ókkol asé, híine honó hálotor mazé awam pablikor uore ar oinno decor pablik ókkolor uore, Murung ókkolor uore, fahari ókkolor uore hámla no sala, hítarare de asé zulum no goré hén hiyaré lekí de dahá zar. Híyan de asé hoyek din agor hóbor, aijja de asé ARSAr torfóttun de asé kiliyar gorí saf gorí buzái diyé, onora buzí faijjó buli acá gorí. Aró Arkanor zobinor mazé Rohingya koumor mujahidin ókkole din bodin Mog bái ókkolore dafaibolla buliyaré, Mog bái ókkolore maribolla buliyaré beca beci kucíc mehénnot ókkol gorédde dahá zar. ARSA ye maitti maitti de asé Mog bái ókkol kessú kessú ehón foijjonto Arkanor zobinot no tákiyaré, tarár rasta tará dóredde asé, kessú Bangladecor uzu zaibolla saádde héçe dóri félar, ar de asé kessú India zargói, kessú Nepalot zargói, héndilla gorédde asé. Ziín niki ARSAr báin asé, hítara yó goto háliya de asé, ziín Mog bái ókkol asé, hítara loi lorai goijjé hén hiyaré de asé zanai de dahá zar, hoddúr sóiyi, hoddúr no sóiyi híyan Allah becók zane, kintu tará hoiyé de sá horan attú hóbor dur. Toi Rohingya koumor bútore ar dhoilla dhoilla parti ziín asé, híin yó becor hom maramari gorér hoódde onora din bodin fúnodde asó. Toi hás gorí Rohingya koumor hókolla buliyaré, azadilla buliyaré ham gorédde óile beca beci cúkuriya, Allar hañsé dilottí dua taralla buliyaré. Arkanor zobinor mazé din bodin Rohingya koumor mujahidin ARSAr báin ziín asé híine Rohingya zatir hókolla buliyaré sirif Rohingya koumottún azadi hári félai de híyanolla buli beca beci din bodin mehénnot mujaheda goródde asé. Yahá tok ke tarár nizor janor uddú hefazot nái. Hítara de asé Allar razi goríbolla buli aré, cúde nizor fuain dóri, nizor biçi fuain dóri kurbani diyaré, nizor hókolla buli aré Arkanor zobinot zaiyaré jihad gorér. Hítaralla buli aré añárattún fottí zonottún Allar hañsé dua gorá foribó, fottí zonottún taráre musaada gorá foribó. Ar de asé Bangladecór refuji kemor mazé ziín de asé añára Rohingya koum bocobac goródde asé. Hítara de asé kissú kissú manúic ókkole gura fuain dóri Mog bái ókkolor bazu ókkol fidar. Mog bái ókkolor logo diya, Mog bái ókkolor logo diya, bota diya bazu ókkol fidar diya dahá zar. Hás gorí híyan loiyaré añára Rohingya koum beca beci confuse or mazé, beca beci perecanir mazé asé. Kiyólla híyan óile añárar koumor bútore ehón foijjonto dalal ókkol, ehón foijjonto jasus ókkol táki giyé de híyanolla buli aré. Hás gorí de asé jasus ókkol híinore bondo goríbolla buli aré añára Rohingya koumottún beca beci suk don, hítarare de asé beca beci úñciyar gorí don, beca beci zoruri híyan hoiyaré Rohingya koumor elómdar ókkole hoódde dahá zar. Añárar koumoré zulum goródde héçe bútore añárar koumor kissú miyal asé, ziín niki ehón foijjonto Mog baigir dalali gorí asé, yar age sorkar accíl de thaimor mazé sorkaror dalali goijjé, sorkaror tabbegiri goijjé. Aró Bangladecór refuji kemor mazé hókkani robbani ulamaye keram ókkole din bodin de asé Rohingya koumor hókolla buli aré, mujahidin banaibolla buli aré beca beci kucíc goródde asé, Rohingyar nojuwan fuainde de asé jihador muhábbot dilor mazé foida goródde asé, Arkanor zobinot zaiyaré jihad goríbolla, lorai goríbolla de asé beca beci toiyari ókkol de héndilla beca beci báiyain ókkol asé. Allah pake hítara beggúnore Arkanor zobinot zaiyaré jihad gorí félaibolla kobul gorouk. Allah pake añáreyó onorareyó nizor decólla, nizor hókolla buli aré jihad gorí félaibolla kobul gorouk. Toi hás gorí de asé añára Rohingya koumor maa boináin beca beci beporodar mazé, beháyair mazé zargói. Allar waste onorar fuain dóri, onorar boináin dóri, onorar maa boináin dóri, biçi fuain dóri onora sóliba, onora de asé nozor diyaré saiba, hítarare maa boináindor izzot hoidiyan beci boro. Maa boináindor izzot zargói de óile honó halotor mazé añára Allar dórattú basi no faijjum. Allar waste faro de óile fottí ekzonor maa boináindore fottí ekzone sóliba. Onorattún zodi juwan juwan boináin táke de óile, ziba mobail namor fitna asé, mobail fitna híbattún de asé onora rukiyaré basaiyaré rakíba buli añára acá gorí. Ar dhoilla bodhoilla decór mazé ziín aibolla soódde asó bái boináin ókkol, Allar waste no aifélle behétor óibo. Añára ze decór mazé, añára ze durot así, beca beci ocánti perecanir mazé así, fottí ekkán dinor mazé, fottí ekzone añára Rohingya koum zeçé zeçé así, bidecór mazé hítaralla dua goríba, añára yó onoralla dua goríyum. Arkanor zobinot zaiyaré añárar koume bocobac goríyaré, nizor hókolla buli aré, nizor azadilla buli aré kucíc gorí faribólla Allaye toufik nosib gorouk. Añár hotá eddúr, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.